Karbi Anglong along arong pen bangso bangkai atum along kelang nangcherai pen chenglok, dak aron ri pen itum alanglitum ladak sai nangchiki pen chenglok, ahem ri nangchiki pen chenglok, lasi alanglitum aputhak non hejong Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum, non alangli leadership Doctor Sir Tuliram Ronghang sir kehai alanglitum, High Court order pen alanglitum aron ateng pen, jitu alanglitum Supreme Court order ateng pen non alanglitum Lahorijan mate non haladak, Nagaland border, Dudu Colony along pusitame non hejong haladak penang an adon alanglitum haladak kedo, eviction kakuri pen haladak arat atum aphan, ha bangso bangkai atum dak nangkedo kok ajok alanglitum aphan dak pen kiplung ponthek. Halaso along abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tame ha kecheng pen ta nelitum arjap dunthip, lapen pini arni an tame nelitum labangso alam klar nelitum pi kangtung, alanglitum labangso asai keklem ke nelitum jutjetik tame nelitum tame ingtongdunde, alangli laso kengkam kachejor along nelitum tame lahai sonson mai nelitum ta arjap dunji. Lapen laso keklem kedo kedam along nelitum West Karbi Anglong pusitame ladak lapuson thakthak nelitum ladak ajahak, kengsang atum ladak, aron ri pen nangkedo. Lason ta do nelitum West Karbi Anglong ta. Laso logot nelitum ladak, arji dingklui pen nelitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council tame chini-iklo laso alam ke. Lasi la PGR along nelong pusitame ladak bangso bangkai atum kopu koson pen ladak kedo long, lasi halahei hui aputhak sitame investigate kuri nai. Lasi West Karbi Anglong tame lahai hui PGR alongle tame department alongle pinak, lasi lahai hui alongle kelang tame dak Karbi Anglong Autonomous Council nelitum ladak longle Hemphu Karbi Anglong ke council pinak apot. Lasi alanglitum prapjin pen laso initiative abang kadengponpo pusi nelitum ning ketelo. Lapen pini nelitum penang an havar nelitum lapu West Karbi Anglong tame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen humri pon padopon bomlo. Alanglitum kengsang atum ladak boha nangkedo pen chenglok, kaprek kaprek sai nangchotiki pen chenglok, nangchethak neli tame lam la nangchotiko. Laso alam themang lapu-ilo nelitum la Langthat Langmiti ahavar lapen Amreng ahavar lapen parnisi het tame nelitum ladak, Bithung Rengthama constituency si kapurilo. Lalmati mate Menmechi ahavar, Deramukh pu ta pu. Halaso ahavar tame nelitum arnisi humri damlo. Lapen non ladak Langmiti, Langthat, Amreng ahavar nelitum lapen batai hini lo nelitum alanglitum along kahumri damta. Halaso along abangke nelitum, result kelong abangke lapu-ilo. Ajahak atum, ajahak haladak boha kechak atum abang kekroikre ta dobok, edon doni abang. Lapen ajahak atum abangke kekroidun ta dolo. Lasi hala kekroikre aphai abang ongchuchet. Lasi non abang nelitum alanglitum aphan laso alam klar abang puthot kipi kangtung ke lapu-ilo. Je nelitum Karbi Lo Charli Asong nelitum Hamren Regional Committee pen paklardak pen alanglitum aphan pachini kangtung. Kedamtang batai hini nelitum chingkitang dolo setame pini arni abang nelitum alanglitum aphan paklardak kangtung. Longle Hemphu ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pinak. Lasi longle nanglitum cherai thek, mate laso longle nanglitum mesen pen nanglitum mena jongjong kacherai, mane sai chotiki thek pen nanglitum choklem-ik pulo ne choklem-ik tame. Lasi nanglitum choklem thekthe pulo tangte labangke bangso bangkai aphan lason pedobom pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council longle Hemphu pinak, council asor alongle pacherai tenang. Lapen nangli tribal belt aputhak nangkarju laso alam pusitame neli pu kangtung lapu-ilo. Tribal belt tame nelitum aphan lake kenangsot. Athe tribal belt helo nelitum Karbi Anglong, ladak nelitum Karbi akhei aphan isi kacherai, mate ove kimi riso ejang atum aphan isi kenangsot. Non kevangji aphrang kengkam achejar. Non bangso bangkai pen jumput kedo nangkok. Lasi laso tribal belt abangke nelitum prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum non charibom, non a-government dobom alanglitum lapen ning kethepik non alangli CEM, Doctor CEM Tuliram sir akehai alangli keklem along, laso keklem put along abang nelitum ning sampik. Lasi labangso tribal belt tame nelitum pu kangtung Karbi Anglong Autonomous Council abang prapjin pen alanglitum initiative enpon nangkok pusi pini nelitum Hamren Regional Committee Inglongpo KSA nelitum alanglitum aphan choningri. Lang nu vet lo pulote pulo meri ko. Ho tak pen tut lo tak ano na klem la ho la tu guna. La nu vet lo. Hala ka lo. Hala pu parai bang bang hala bang. Hello. Ne Kheroni damte dalo, ATM chena de mo, ATM le poisa avedet te ne dam na ko piyal. Chobai, chobai, hoi, hoi, menti ne, menti ne ta. Arve chobai de. Apu na chobai. La pule kha ni de, apu pen di. Are. Hala ATM alam ha. Dei. Bang. Bar le ta. Ne tar bar le. Koi bu pir. Asok pula bui hemet teng mo ko.